wonderful and amazing people. Ah, they say weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Queen May morning na we just dey so, my people, body dey sweet me. E get the way this news take sweet my body. Na so I go still take show una evidence when it comes to Judy Austin, Yul Edochie. Our beautiful Queen May Edochie, as a matter of fact, una hear am that time wey we come and say they don tell Yul Edochie, civil court, no be family court. You understand? Don tell Yul Edochie say make e go pay back money wey e dey owe May Edochie and the sister. Say if he pay the money back, if he's able to pay back the money, then they can now decide on what to do or sell the mansion and May will get a percentage from it. But if Yul cannot sell, I mean, bring the money so that they can sell the mansion, then there is a problem. They will have to give the mansion to our beautiful Queen May Edochie and the sister, because the money wey Yul dey owe them no be small money. You understand? 400 and something million naira is not a child's play. So they tell am say they give am 3 months to take pay up off this debt. And now, my people, another matter don come up. Oh. This one wey happen, e get as e take be for Yul Edochie body. Yul Edochie cannot believe this, because Yul Edochie be dey believe say e go quicker. Na im make am the man dey look for May Edochie, dey go here and there, dey find how e go take see May. The moment wey May no dey give am ear, the man go come social media, come drop quotes. If e no drop quotes, e go begin dey look for juju ekwensu, go say make dem come out, make dem come begin dey do wetin dem dey do. This man was looking for a way to mentally scandalize our beautiful Queen May. Mentally, oh. But as e come see am say e no work, the man come begin dey work, dey look for ways wey May go take listen to am, wey he and May go take see. Una remember say we dey always dey come drop am for online say the man dey look for the woman, oh, the man dey look for the woman, oh. Na now una go see some of the reasons why Yul was looking for May, and una go see the reason why wey e be say Yul Edochie go use Judy Austin platform take drop wetin e drop, because some people say na Judy Austin na im write am. Why I come get gist today for my cabal say that was not Judy, say na Yul na im write am. They never born juju reach like that to drop that thing. Say because of the woto woto wey Yul dey collect, na im make am wey Yul come say make e kukuma go use Judy Austin platform take drop the gist. My people, no be small thing dey go on o. Una know say Yul Edochie right now don already comot go tell the court say that money e no go fit pay, hoping say maybe the court go come change mind, come call on May, tell May say, okay, you know wetin go happen, make we give am this time, because Yul Edochie told the court say the only time wey im go get wey dem go fit take pay for that debt wey im dey owe May, say abeg, say na when till like 3 years, make dem give am 3 years or 2 years latest, na im go fit take see that money take pay give May. So the court come tell Yul say laye o, dem no go fit wait reach that time. Make Yul Edochie pay back the debt so that they go fit put the house for sale. Before now, we be dey hear say they tell May say make May comot for there, but it was a lie. Right now, right away, my people, another one don happen. Before I will continue with the gist, I want to first of all welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, abeg make una dey help us dey hit on the subscribe button, turn on notification so that you go dey notified anytime we drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate una. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you so much. My wonderful and amazing people, it is not a small something, no. Egbe don gas again, kasala everywhere. Like this, they say Yul Edochie, we don't know who advise am make e send letters go give civil court in the areas of that amount wey dey owe May Edochie and the sister. And this is one of the reasons wey make Judy Austin come drop. I go dey show una something, make una just sit down. I go show una ogbonge thing to take confirm and say everything na true, because this one just enter my cabal. E enter my hands. So they say Yul Edochie now come write letter go give May, the legal team for that civil court. Come go write them letter go give the judge say, ah, im go for like make dem give am 1, I mean, 2 to 3 years, make him take see how him go fit take pay May Edochie back the money. Say him don check am, him don look am, say him no go fit pay. Say him get so many debts wey him dey owe as to pay back. Say so many of the role movie wey dey play now, wey dey act now, say it is just to pay back some certain amount of money wey dey owe so many producers wey give am movies, make him act. Yul come dey lie with him pikin wey don kpai. Say that time sef, say because of the son wey kpai, he come abandon so many projects, he no come fit do am for them. Say right now, he go beg the court, make dem abeg, make dem tell the May Edochie, make dem wait for like 2-3 years, make him take pay back this money. Say the money is too very big. Say he go pay back. Say but make dem give am 2 to 3 years. Na im they say the judge come tell am say, okay, you mean say you no fit pay back that 3 months wey we give you? Yul say no, say the 3 months is too much, it's too small. Say na like 2 to 3 years na im go fit pay back that 400 and something million naira wey im dey owe the sister and May Edochie. Na there dem say the court come tell am say, ah, they will get back to am. They come first go call May Edochie, they come call the sister, they come ask them question. According to wetin I dey hear o, they come ask them say, Yul Edochie say na like 2 to 3 years na he need. So what is you guys, what will be your response? Una go give am that 2 to 3 years, make e take run, make e pay una una money. They say na the sister of May come tell the court say all she need is her money and she cannot wait no further. Say the money wey he give you, no be 3 months ago, no be 4 months ago, no be 1 year, no be 2 years ago. Say abeg, na him money na him need. He no dey wait for any 2 to 3 years. No. Why he go dey wait for 2 to 3 years? Then his sister will come dey for street because of say wetin, because say dem dey wait. No. Say make you give them the money or make you forget about the house. Na so they say the judge come go by himself, go conclude, come call on Yul. Say since you don talk am say you no fit pay for this money, you no fit pay for this 3 months wey we give you, then na you by yourself, na you don send letter say you no fit pay. So we are going to give the house to the May Edochie and the sister, because you don already conclude now say you no go fit pay for that 3 months, which means the case cannot continue. Say they no fit dey keep files everywhere, or because say Yul Edochie talk something, they go come dey wait for 2 to 3 years. No, say that 2 to 3 years, a lot would have happened already. Say no, make Yul forget about the house. They don already will and give May Edochie and the sister. Yul Edochie now come begin dey tell them say no, na beg he come beg. No say make they just carry and give May. Na the court tell am say they don already do wetin they dey do. Say make Yul forget about the house. So now back to wetin make me dey here. Say Juju Austin, when they just take get that news, na Juju Austin take go pull out that post wey dem say it probably not even Judy Austin that wrote it, because of the woto woto wey Yul dey collect on a daily when it comes to May Edochie matter. Now he come kukuma go use Juju Austin platform take write am. But for me, I still dey believe say na Juju Austin na write that thing. But make I read something for una, una for dey understand. Say when May Edochie come begin dey show kitchen yesterday, na I come take get the gist today. Say make I see o, say that kitchen wey May dey show, say na May just dey tell us say he don collect property, he don collect everything na her own. You understand now? Say May Edochie like this now don begin dey change the house property name. You know, for they don already change and give am. They don remove Yul Edochie name from the property. Now it is fully now for May Edochie and her children. Now say wow. Make I show una wetin they say Judy Austin do. Say no be even Yul write, no be even Judy Austin write that. Say na Yul na him write am. For me, I believe say na Judy Austin write am, but because of the pain, say now say they don finally will that mansion, because Judy Austin so much want that mansion though. Judy Austin want to be in that mansion. Judy Austin want make e come show online in-law say don enter the mansion. But right now they don will everything give. They don carry am give May according to the wetin I dey get. So they say the court, the civil court don tell May Edochie say the house now belong to her and her sister, because Yul don by himself call on them, tell them say he no go fit pay for that 3 months wey dem give am, say it's too small. Say make dem give am 2 years to 3 years, make him take pay the debt. So now when e come be say the court come look am say, so that 2 to 3 years, they no fit just dey, make dem wait for you, make you come pay for something. And so they come talk am say, okay, make you just come and forget about the house. Say it is now for May Edochie. So my people, and May now, the court now come remove the name of Yul Edochie from the document. Come carry am give May. Na im make am wey May dey flaunt her kitchen yesterday. Make I show una wetin the person talk. So the person come say, that explains the reason Judy's latest write-up about love. I even heard it was Yul who posted that on Judy's platform to avoid backlash from posting on his page because of say they don carry the mansion and don carry am give May Edochie. So the something come dey vex Yul, according to wetin this person talk. Say the something come dey vex Yul Edochie. Na make am wey Yul Edochie now come go Judy Austin platform go write about love because May Edochie don win the property. They don carry am give May because the court say they cannot be waiting for 2 to 3 years for Yul to take go gather money. Since they don talk am say na 3 months and Yul don by himself call them say no fit pay. So they say make Yul Edochie kukuma forget the house. They don remove Yul Edochie name from the property. Carry am give our beautiful Queen May. My people, I go leave am for here. Drop your opinions. I am Patience Blogs. I'll catch you guys in my next one. Like and share. Una bye bye.